Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij los mus rau cov nkauj muam lossis cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv tau los ntsib peb sawv daws ntxiv dua. Hnub no yog hnub 21 hli 8 2020. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib txog tus kab mob sib kis uas yog tus kab mob COVID-19 nyob rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj hais tias hnub no tau nce txog li cas ua ntxiv lawm. Xws li nag hmo thaum hnub 20 hli 8 2020, thaum 18 moos tau muaj xov tshaj tawm nyob rau hauv lawv cov tub ua dej num lossis cov tub soj ntsuam los ntawm Phab Kev tshua xyuas kev kab mob sib kis tau hais tawm hais tias tus kab mob sib kis tau pib muaj ntxiv yog 14 leej uas yog cov mob tshiab los mus ntxiv rau cov qub. 14 leej no muaj 11 leej yog nyob rau hauv lub teem Đà Nẵng, ho muaj li ib leej yog nyob rau hauv lub teem Quảng Nam, ho muaj li ntawm ob leej ces yog mus lwm teb chaws los. Ob leej no lawv kuj tsis qhia tseeb hais tias yog nyob rau ntawm thaj chaw twg. Ces ob tug no kuj yog raug lawm thiab ces tab tom yog coj mus kaib li lossis coj mus rau lawv soj ntsuam. Yog li ntawd ntxiv tag nrho ntawm 14 leej los mus rau cov qub tag nrho huv tib si yog muaj li ntawm 1007 leej, 1007 leej. Ces xam tag nrho cov kab mob sib kis uas zaum no nyob hauv teb chaws Nyab Laj yog muaj lawm 1007 tus li ntawd. Ces yog li ntawd tam sim no tej kab mob sib kis no tab tom huam vam loj zuj zus tuaj xwb, tsis pom hais tias nqes li, tsuas pom hais tias nce xwb. Peb ib tsoom phooj ywg peb yuav tau ceev faj, mus qhov twg los peb yuav tau ua raws li tej nom tej tswv lossis tej kws tshuaj txoj cai, yuav tau npog ncauj li tej kws tshuaj tau hais rau peb lossis tau ntxuav tes, tau txuag peb tus kheej ib yam li tej kws tshuaj tau hais rau peb. Saib tej kab mob no puas yuav txav kom tau deb ntawm peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus mus, es peb ho tsis txhob mus ntsib tej teeb meem uas yog tus kab mob COVID-19 no. Yog li ntawd zoo siab uas nej txhua leej txhua tus cov ua niam ua txiv lossis cov kwv tij sawv daws tseem los nrog kuv koom ua ke mloog txog tus kab mob COVID-19 los li no thiab. Vam tias nej txhua tus tseem yuav soj qab taug lw mus lawm ntxiv lawm yav tom ntej. Yog muaj sij hawm txhua hnub kuv tseem yuav rov qab los tshawb txog tus kab mob sib kis no rau peb sawv daws tau mloog ua ke ntxiv lawm yav tom ntej. Ces kuv coj peb sawv daws los sib ntsib li no xwb, nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, peb mam li rov qab sib ntsib dua lwm zaug. Nyob zoo.